كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. Вай элчано аьлла-кх шен хутбангахь, нахана дӀакхайкхош, массо а бидӀат иза тилар ду аьлла. Вай массо а реза ду-кх, Делан элча массарел а нийса дерг олуш хиларца. Иштта а вай реза ду-кх, Делан элча массо а адамел дика хууш верг ву аьлча. Иштта вай реза ду-кх, Делан элча массо а нахана диканиг лууш ву аьлла. Цуьнан къамело чулоцу-кх, цунна массарел а дика хууш хилар а, иза нахана дика лууш хилар а, цуьнан къамелан говза хилар а. Цул тӀаьхьа муха вер ву-кх бидӀат дика а, вон а хуьлуш ду олург? Ткъа элчано ма аьлла, массо а бидӀат иза тилар ду. Муьлхха а бидӀат юкъадоккхуш долу, цуьнан маьӀна ду-кх, элчанан цо дин схьакхачадарехь Ӏоттар яр. Ткъа элчанас шен уммат сирлачу некъа тӀехь ца дитина-кх, цунна буьйса десна сирла а йолуш. АллахӀа аят а ца доссадина цунна, тахана ша шу дин кхочушдина аьлла. Ахь дика ду бохуш юкъадоккхуш долу бидӀат, цуьнан ши агӀо бу. Хьалхарниг, элчано шена ца хууш Ӏаддитина хила деза иза, я АллахӀа шена хаийтинашехь къайладаьккхина хила деза цо иза. Ахьа хьалхардерг олехь, ахьа элчанна кӀезиг хууш хилла аьлла Ӏоттар йо. Ткъа ахьа шолгӀаниг олехь, ахьа цо тешам-бехк бина аьлла Ӏоттар йо. Ахьа иза эр ду аьлла а ца хета суна. ТӀаккха хьуна кхачаме ду-кх, хӀай сан ваша, шариӀатца вайна билгалдинарг. Дика тийшам хуьлийла иза, меттанца йолу Ӏамал хуьлийла иза, я меженашца еш Ӏамал хуьлийла иза. МуьтӀахь хилахь цунна, хьайн дегӀ а муьтӀахь дехь цунна. Цунах сапаргӀат а даккхахь хьайн. Ткъа шариӀат иза дуьзна ду-кх, тӀе хӀума тухаре хьашт а дац цунна. الشرع ولله الحمد كامل ما يحتاج إلى تكميل.